рахазва Махачкъала. Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлубур. Москвадин вахтуналди сятдин 1-даз 10 декьикьа кӀвалахнава. Микрофондихъ Наира Рамазанова, режиссёрдин пультихъ Зайнаб Вагьабова гала. Эхиримжи хабарар гузва чна. Эхиримжи йикъара вири дуьньяда гьялзавай, гзаф рахунар ийизвай виридалайни чӀехи вакъиа лугьун чна, иллаки рикӀиз такӀан жедай вакъиа Франциядин меркезда гьа са юкъуз са шумуд теракт кьиле тухуникди телеф хьанвай инсанрихъ яс чӀугвазвай, вирида чпин ажугълувал, наразивал малумарзавай вакъиа хьанва. Дуьньядин уьлквейрин руководителри, тӀвар-ван авай инсанри инсафсуз терактрихъ галаз алакъалу яз телеф хьанвайбурун хизанриз, мукьва-кьилийриз башсагълувал гузва. Чан аламай хирер хьанвай инсанрин патахъай къайгъу чӀугуниз, куьмекар гуниз эверзава. Инал иллаки Туьркиядин чӀехи шегьеррикай сад тир Анталияда кӀватӀ хьанвай дуьньядин 20 уьлкведин кьиле авай ксарин, и уьлквейрин къецепатан уьлквейрин министррин саммитдикай гегьеншдиз лагьана кӀанзава. Дуьз лагьайтӀа, и сеферда 20-дакай са уьлкведин терактар акунвай Франциядин руководителдивай къвез хьанвач. Саммитдин иштиракчийри гьялзавай месэлаяр гзаф тир, амма абурун арада кьилин чка дуьньяда терроризмдин вилик пад кьуник, терроризмдихъ галаз вирида санал женг чӀугунихъ галаз алакъалу месэла сад лагьай чкадал эцигнава. Чи уьлкведа и йикъара Францияда хьанвай терактдихъ галаз алакъалу яз чӀехи шегьерра, чкайра виринра агьалийри чпин ажугълувал къалурзавай серенжемар кьиле физва. Москвада, месела, Франциядин посольстводин вилик Россиядин гзаф агьалийри чеб терактрик телеф хьанвайбурухъ галаз рей сад тирди малумарунин лишан яз гъиз цуьквер эцигзава. Дагъустандиз Россиядин Федерациядин премьер-министр Дмитрий Медведев кьиле аваз гьукуматдин делегация атана. Делегациядик кваз Россиядин Федерациядин гьукуматдин председателдин заместитель Александр Хлопонин, энергетикадин министр Александр Новак, хуьруьн майишатдин министр Александр Ткачев, Кеферпатан Кавказдин крарин рекьяй министр Лев Кузнецов, здравоохранениядин министр Вероника Скворцова, Кеферпатан Кавказдин федеральный округда Россиядин президентдин векил Сергей Меликов ва масабур атана. Республикадиз гьакӀни Кеферпатан Кавказдин федеральный округдин вири регионрин руководителарни атана. Премьер-министр Дмитрий Медведеван руководстводик кваз Дагъустанда федеральный округ социальный ва экономикадин рекьяй вилик тухунин комиссиядин заседание кьиле фена. Комиссиядин заседаниедин вилик Россиядин гьукуматдин председателди чпин делегация Россияда виридалайни къадим шегьер тир Дербентдиз финин, ана акур гьаларин нетижайрикай малумарна. Дмитрий Медведева къейдна хьи, им еке кӀвалах я, кӀвалахдин нетижаярни аквазва, куьчеяр къайдадиз гъанва. Чна умудзава хьи, виридан къуватар сад авуналди республикадини федеральный центрдини чи уьлкведин виридалайни къадим шегьер къайдадиз гъида, малумарна премьер-министрди. Министрдин кабинетдин руководителди лагьайвал, Кеферпатан Кавказда здравоохранение вилик тухунин месэлайриз талукьарнавай совещаниеда федеральный округдин республикайрин руководителри, губернаторри, и месэладал мукьувай машгъул жезвай Россиядин гьукуматдин членрини иштирак ийизва. Санлай вири округ къачурла, Дмитрий Медведеван гафара, здравоохранениедин дибдин рекьерай нетижаяр писбур туш, иллаки хазвай аялрин кьадар хкаж хьуниз талукь я. Кеферпатан Кавказ чи уьлкведа инсанар яргъалди яшамиш хьунин жигьетдай сад лагьай чкадал ала. Вири уьлкведа юкьван гьисабралди къачурла, ина уьмуьрдин яргъивал артух я. И жигьетдай къалуриз жедай себебарни ава. Тазазмаз аялрин арада кечмиш хьунар тӀимил я. Премьер-министрди мадни малумарна хьи, медицинадин работникар аялрин сагъламвилиз гьакӀ килигун бес жезвач. Сагъламвал хъсанарун патал вири серенжемар кьабулна кӀанзава, къейд авуна Россиядин Федерациядин гьукуматдин председателди. 14 лагьай ноябрдиз республикадин гьукуматдин членри Дагъустандин гьукуматдин заседаниедал Парижда терактрик телеф хьанвайбурун багърийриз, мукьва-кьилийриз башсагълувал гунин лишан яз 1 декьикьада вири кисна акъвазна. Идан гьакъиндай Дагъустан Республикадин кьилин ва гьукуматдин администрациядин прессадин къуллугъдин ва информациярин управлениеда малумарна. Республикадин гьукуматдин председатель Абдусамад Гьамидова къейдна хьи, ихьтин дуьшуьшар акунвай Дагъустандин агьалийри французриз хьанвай мусибатдикай хабар кьазва. Терактрик зиянар хьана амай инсанриз, хирер хьанвайбуруз чна фад-фад сагъ хьурай лугьузва. Я Аллагь, мад ихьтин крар садрани тахьурай, лагьана премьер-министрди. Эхиримжи делилралди Франциядин меркезда террористри ирид сеферда авур терактрик 120-далай гзаф инсанар кьенва, 200 касдилай гзафбурал хирер хьанва. «Единая Россия» политический партиядин руководстводи 2015 лагьай йисан 1 лагьай декабрдиз агьалияр кьабулдай сад тир югъ кьиле тухунин къарар кьабулнава. И юкъуз чи республикадин вири шегьерра ва районра партиядин председатель Дмитрий Медведеван региондин общественный приёмныйда, чкайрин общественный приёмныйрани Россиядин парламентдин Госдумадин депутатрин, Дагъустандин Халкьдин Собраниядин депутатрин ва федерациядин, регионрин ведомствойрин подразделенийрин руководителрин иштираквал аваз агьалияр кьабулдай югъ кьиле тухунин къарар кьабулнава. Дагъустандин кьил Рамазан Абдулатипов чи республикадиз Россиядин Федеральный Собраниядин членрихъ галаз санал атанвай Бурятия Республикадин къенепатан крарин министр Олег Кудиновахъ галаз гуьруьшмиш хьана. Атунин мурад Каспийскда къуллугъдин рекьяй командировкада авай Бурятия Республикадин МВД-дин работникрин отрядди къуллугъ ийизвай чкадихъ шартӀарихъ галаз таниш хьун тир. И гуьруьшмишвиле Халкьдин Собраниядин председатель Хизри Шихсаидова, МВД-дин министр, полициядин генерал-лейтенант Абдурашид Мегьамедова, Халкьдин Собранияда сад лагьай вице-спикер Юрий Левитскийди иштиракна. Суьгьбет куьтягь хьайидалай гуьгъуьниз Абдурашид Мегьамедовахъ галаз санал Бурятиядин погранотрядди къуллугъ ийизвай чкадиз фена, абур яшамиш жезвай шартӀарихъ галаз таниш хьана. Къуллугъ агалкьунралди кьиле тухуз хьун патал ина вири серенжемар кьабулнавайди къейд авуна. Бурятия Республикадин МВД-дин иллаки тафаватлу хьанвай работникриз грамотаяр, ядигар савкьватар гана. Дагъустанда Россиядин гуьгьуьллуйрин союз тӀвар алай вирироссиядин общественный организациядин региондин отделение тешкилнава. Хабар гузва жегьилрин крарин рекьяй министерстводин пресс-центрди. Ина цӀийи отделение тешкилзавай конференция кьиле фена. Адан иштиракчийри конференциядал эцигнавай месэлаяр кьилди къачуртӀа, региондин отделениедин устав гьялна, отделениедин актив хкяна. Гьеле 2015 лагьай йисуз сифте яз тешкилай Россиядин гуьгьуьллуйрин союздик уьлкведин 83 регионда общественный организацияр экечӀнава. Союздин везифа уьлкведин гуьгьуьллуяр санал гьялзавай проектриз желб авун я. Дагъустандин технический университетдин алимрин коллективди гьялнавай цӀийи проектдиз и мукьвара Хорватиядин Карловец шегьерда кьиле фейи гуьруьшмишвиле къизилдин медаль ва диплом гана. Малумарзава вуздин пресс-центрди. Тагьир Исмаилова, Ширали Юсуфова, Олег Евдулова ва Мадина Хазановади гьазурнавай проектдиз еке къимет гана. Гуьруьшмишвиле Хорватиядин, Тайваньдин, Малайзиядин, Польшадин, Великобританиядин, Румыниядин, Кореядин, Ирандин, Индонезиядин ва маса уьлквейрин векилрини иштиракзавай. ЦӀийивилерин, цӀийи проектрин ихьтин выставка гьеле 1971 лагьай йисалай башламишна кьиле тухузвайди я. «Планетадин гележег» лишандик кваз кьиле фейи международный конкурсда Каспийск шегьердин аялрин искусствойрин школада кӀелзавайбуру призовой чкаяр кьуна. Хабар гузва Дагъустандин культурадин министерстводин пресс-центрди. Санкт-Петербургда тамам са гьафтеда кьиле фейи конкурсда Россиядин жуьреба-жуьре регионра 6 йисалай 25 йисал къведалди яшда авай 500-далай гзаф аялри иштиракзавай Дагъустандин патай конкурсдиз Сергей Агабабован тӀварунихъ галай Каспийскдин аялрин искусствойрин школада кӀелзавайбур ракъурнавай. Ученикри флейтада, фортепианода, сольфеджиода чпин устадвал, алакьунар къалурна. Жюриди гъвечӀи музыкантрин бажарагъдиз лайихлу къиметни гана. ИкӀ, Екатерина Уваровадиз, Анастасия Рудаковадиз ва Дарья Лившицаз лауреатвилин дипломар гана. Махачкъалада дяведин зегьметдин, яракьлу къуватрин ва къанун-къайда хуьдай органрин ветеранрин вирироссиядин общественный организациядин Дагъустандин отделениедин им ирид лагьайди тир гьахъ-гьисабдинни сечкийрин конференция кьиле фена. Конференцияда республикадин гьукуматдин председателдин заместитель Рамазан Жафарова, здравоохранениедин министерстводин, пенсийрин фондунин, жегьилрин крарин рекьяй министерстводин, муниципалитетрин ветеранрин союздин, сифтегьан организацийрин векилри иштиракна. Анал эхиримжи вад йисан вахтунда отделениеди кьиле тухванвай кӀвалахдин гьакъиндай гьахъ-гьисабдин доклад ветеранрин дагсоветдин председатель Мегьамед Керимова авуна. Конференциядал ветеранрин республикадин советдин сечкияр, ревизионный комиссиядин сечкияр кьиле тухунин ва вирироссиядин ветеранрин общественный организациядин ирид лагьай съезддиз делегатар хкягъунин къарар кьабулна. «Каспий Медиа ТВ» телекомпанияди Махачкъаладин гьуьлуьн алишверишдин портуникай документальный фильм гьазурна куьтягьнава. Хабар гузва портунин генеральный директордин куьмекчи Алик Абдулгьамидова. Республикада фадлай инихъ авай и карханадин коллективдикай зур сятда давам жезвай фильм портунин 145 йис тамам хьунин гьуьрметда «Порт вилик финин рекьяй» тӀвар алаз гьазурнава. Авторри архивра кӀвалах тухуз тамам ругуд варз хьана. Абуру ветеранрин рикӀел хкунрик яб акализ кхьиз хьана. Фильмда Пётр Первыйдин Персиядин походрилай эгечӀна экъечӀна, чи йикъарал къведалди Дагъустандин тарих къалурнава. Фильмдин режиссёр Мегьамед Алиеван гафара, абуру тарихдин документрилай гъейри, гьакӀни кинохроникадин материалар, куьгьне шикиларни ишлемишнава. КьетӀен чка Махачкъаладин гьуьлуьн алишверишдин партунин къенин йикъакай гьазурнавай репортажри, партунин работникрин зегьметдин баркаллувал мадни артухарзавай инсанрикай ийизвай суьгьбетри кьазва. Тамашачийриз порт вилик финин дибдин вакъиайрикай, гьакӀни гьам ислягь девирда, гьам дяведин йисарани партунин работникри къазанмишай гъалибвилерикай гегьеншдиз репортажар гузва. Идан гьакъиндай партунин генеральный директордин сад лагьай заместитель Мурад Хедирова малумарзава. Тамашачийриз телевизорра цӀийи фильм и гьафте республикадин вири каналра къалурда. Москвадин миллетрин кӀвалера имам Шамилан наиб Хаджи-Муратан 200 йис тамам хьуниз талукьарнавай серенжем кьиле тухвана. Хабар гузва Россиядин Президентдин къвалав гвай Дагъустандин представительстводин пресс-центрди. И юкъуз Россияда тӀвар-ван авай историк, кавказовед, профессор Рудольф Иванова Хаджи-Муратакай авайвал тӀвар алаз кхьенвай ктабдихъ галаз танишарна. ГьакӀни Общественный советдин член Ибрагьим Атаева Кавказдин дяведикай гьазурнавай 30 декьикьадин документальный фильмни къалурна. КӀватӀ хьанвайбуру алимрин, общественный деятельрин рахунрихъни яб акална. И гуьруьшмишвал Россиядин Президентдин къвалав гвай Дагъустандин гьамишалугъ представительстводин патав гвай Общественный советдин ва Московский хунзахский обществоди тешкилнавай. Куьне эхиримжи хабаррихъ яб акална. Хабаррихъ галаз куьн Наира Рамазановади танишарна.